Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Sonunda yeni yılı gördüm. Evim bitti sayılır. Hatta bugün misafirlerim gelecek. Güzel bir sofra hazırladık. Daha eşyam eksik. Şu anda sadece bir masam var. Mutfağım hemen arkamda. Ve benim müthiş sobam. İçerisi gerçekten çok iyi, çok sıcak yani terletiyor şununla beraber. Avizem. Çok güzel, çok keyifli. İnşallah güzel bir yıl olacak bizim için. Yeni yılda bakalım neler göreceğiz. Geçen yılda bazı sıkıntılar yaşadık, üzüldük. Yangın yaşadık. Her şey bitti diye çok korktuk, ağladık, üzüldük. Ama sonradan mucize oldu. Tekrardan hayata döndük. İnşallah bu yılda, yeni yılda her şey çok güzel olur. Hayallerimiz, herkes hayalini yapabilir. Ben çok istiyorum gerçekten. Hepimiz hayallerimizin peşinden koşalım, yapalım. Bu hayat kısa. Herkese mutlu yıllar. Güneşli Vadi'den herkese selamlar.